إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Kaum muslimin, jamaah Jumat, mamuare riamasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, makkokkoe engkaki ri lalenna uleng Dzulqa'dah. Kita sedang berada pada bulan Dzulqa'dah. Diasengnge Dzulqa'dah dari kata al-qu'ud, iyanaritu tudang, radde, duduk. Monroki yakko bolae de diassusu, iyaro diaseng al-qa'dah. Iyaro ara'e riolo, narekko narapini yarega nattamaini iyewe ulengnge pada makkedai, "Uq'udu," pada tudanno, pada radde'ko. "Fala taqtulu," jangan melakukan peperangan. Duduklah, tinggallah di rumah, aja muassusu, jangan melakukan peperangan. Maka Dzulqa'dah dari awal penamaannya itu nasaba memang iyatu ara'e, orang-orang Arab terdahulu memandang bahwa bulan ini termasuk bulan haram. Aga diaseng haram? Malebbiwi. Karena keutamaan yang ada di dalamnya, sehingga kemudian tidak boleh melakukan peperangan. Maka natampui iyewe uleng Dzulqa'dah beberapa keutamaan dan kelebihan. Di antaranya makkeda iyewe uleng Dzulqa'dah itu adalah merupakan bulan pertama dari bulan-bulan haram. Bulan-bulan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala muliakan. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah." Naiya abbilangenna ulengnge ri lalenna sitaungnge iyanaritu engka 12 uleng. Dalam setahun ada 12 bulan. Dan minha arba'atun hurum. Dari 12 bulan ini ada empat bulan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan keutamaan yang disebut dengan Ashhurul Hurum. Narampe haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "As-sanatu isna asyara syahran." Naiyatu lalenna sitaungnge natampui 12 uleng. Dalam setahun ada 12 bulan. Minha arba'atun hurum. Di antara 12 bulan ini ada empat bulan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala muliakan. Salasatun mutawaliyatun. Engka tellu uleng sitampe-tampe. Iyanaritu Dzulqa'dah, Dzulhijjah, sibawa Muharram. Ini berurutan. Wa Rajab, dan bulan yang keempat dari bulan-bulan yang Allah muliakan ini, iyanaritu bulan Rajab, alladzi baina Jumada wa Sya'ban, yang engkae ri pallawangenna uleng Jumada dengan bulan Sya'ban. Maka Dzulqa'dah adalah bulan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala muliakan. Iyaro biasa narekko narapiwi uleng Muharram, diakkatobbassi yewe. Narapisi uleng Rajab, diakkatobbassi ri tujunna bulan-bulan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala muliakan, haramkan. Narapisi uleng Zulqa'dah, diakkatobbassi, diappalettukengngi ri tujunna alebbirenna yewe ulengnge. Lalu kemudian, ketika kita mendapati makkeda iyewe ulengnge bulan yang Allah muliakan, apa petunjuk agama? Aga nappagguruangngi Puang Allahu Ta'ala nennia Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri tujunna iyewe ulengnge? Makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Fala tazlimu fihinna anfusakum." Aja nengka mugau bawangngi alemu ri lalenna iyewe uleng-ulengnge. Jangan kalian zalimi diri kalian di dalam bulan-bulan tersebut. Nasaba magai, perintahnya adalah dimuliakan dengan ibadah-ibadah dan ketaatan, maka berarti termasuk dosa yang sangat besar kalau kemudian bulan-bulan ini kita isi dengan maksiat. "Fala tazlimu fihinna anfusakum." Jangan zalimi diri kita di dalam bulan ini. Dan puncak kezaliman, de' nagaga diase'na, iyanaritu kezaliman berupa kesyirikan, appadduangengnge, menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahasa appadduangeng sebenarnya ini hanyalah bahasa yang dipubiasai, kemudian kita istilahkan itu bahwa kesyirikan diasengngi appadduangeng. Yang walaupun pada hakikatnya tenniami makkeda mappaddua, mappatellu, eppa, lima, enam, tujuh, bahkan banyak lebih daripada itu. Nasaba magai, natepperini makkeda engka penganruanna okkoe. Natepperini makkeda penganruanna iye. Natepperini makkeda iye posi bolana. Natepperini dan hal-hal yang lain. Gangkanna iyatu narekko mabbaca-bacai, mega kappara, makkappara-kappara. Napatuju maneng makkeda tawana iyewe lalengnge, tawana iye bulue, siaga bulu. Napatuju maneng kappara dan sebagainya. Tenniami makkeda mappadduaiwi. Akan tetapi lebih daripada itu. Sebab dia menaruh keyakinan-keyakinan selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu hanya bahasa. Walaupun pada hakikatnya lebih daripada dua dia menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puncak kezaliman iyanaritu mappadduaki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Nabiullah, ya, Luqman lao ri anakna makkeda, "Ya bunayya la tusyrik billah." Eh anakku, wahai anakku, jangan engkau menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja nengka mupigau-gau appadduangeng. "Inna syirka la zulmun azim." Makkeda iyatu appadduangengnge majeppu dosa kaminang maraja. Dosa yang sangat besar. Gangkanna saking besarnya dosa ini, degaga, ya, nasaba iyatu matu ri esso ri munri Puang Allah Ta'ala pada siwaja. Makkeda narekko puraki maggau bawang, kita pernah menzalimi orang, maka amalan kita akan dihilangkan atau diberikan kepada orang yang kita pernah zalimi. Atau kita akan mengambil dosa-dosa yang dia lakukan lalu diberikan kepada kita. Tapi kesyirikan kepada Allah degaga. Tidak ada yang bisa menukarnya berupa pahala sekalipun, degaga. Gangkanna iyatu to mappadduai lao ri Puang Allahu Ta'ala, naseng Puang Allahu Ta'ala, "Faqad harramallahu alaihil jannah." Naharangengngi Puang Allahu Ta'ala masse ri tolo mappadduawe al-jannah, iyanaritu suruga. Allah haramkan bagi orang yang melakukan kesyirikan surganya. Tidak akan masuk surga orang yang melakukan kesyirikan, mappadduai lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang masih melakukan kesyirikan, masih ada keyakinan-keyakinan ri lainna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maka bulan ini lepaskanlah diri kita dari segala bentuk kesyirikan. Iyatu we maladde makkasolang nasaba engka mopi iyatu istilata, engka memeng metto diaseng. Akhirnya kemudian kita gampang tergelincir kepada kesyirikan. Makkeda pekkoga de umateppe naita matakku. Padahal de nasininna iyatu naita mata berarti tongengi. Makkeda pekkoga de umateppe naupeneddingi malessika. Narekko purasi wassoro-sorongang iyewe, narekko purasi ubuangeng tello dan sebagainya, malessi pappeneddikku. Kita katakan de nasininna iyatu kajajiangnge tongengi. Aga diaseng tongeng? Narekko napattongengi akorang, napattongengi haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Masuli memeng metto tu diasengnge hidayah. Masuli memeng metto tu diasengnge akidah tauhid, appassewwangnge lao ri Puang Allahu Ta'ala. Nasaba de gaga, ya, nappunnangi iyatu tauwe, sangadinna de gaga nappunnangi sangadinna tauhid, mattamai suruga. Begitu pula sebaliknya, seandainya dia memiliki semua amal kebaikan, setiap pintu-pintu kebaikan selalu ada amalnya di situ. Nekiya masolangngi appassewwanna, rusak tauhidnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, de gaga angke'na iyatu amala madecenna. Nasaba magai, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menciptakan kita. Allah memberikan segala nikmatnya kepada kita. Kita bisa beribadah nasaba dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian kita menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyewe ulengnge bulan Zulkaidah, maka kemudian yakinkan diri kita makkeda, ulle malippessangngi aleku pole ri appadduangengnge. Saya bisa melepaskan diri saya dari kesyirikan. Sampai kapan? Lalu kemudian kita menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada akhirnya, kita akan dipanggil mangoloki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian, kaum muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyawe Zulkaidah mattama toi ri lalenna uleng Ashhurul Hajj, bulan-bulan melaksanakan haji. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Al-hajju ashhurum ma'lumat." Makkeda iyatu hajjie mattentui uleng-uleng weddingnge dipigau semua amalan-amalan haji di dalamnya. Seperti yakko idi jamaah haji Indonesia pada umumnya mengambil haji tamattu, menengnge engka tau umrah Ramadan, makkeda upammulani manasik hajikku, kemudian umrah dia anggap sebagai umrah haji, bagian dari haji, majeppu de nessa hajinna. Akan tetapi ketika dia lakukan di bulan Syawal, yarega di bulan Zulkaidah, dan dia selesai umrah dan dia niatkan untuk haji, nanti tanggal 8 Zulhijjah, baru kemudian dia berihram kembali untuk haji, diterima dan sah hajinya. Tapi di luar tiga bulan ini, bulan Syawal, Zulkaidah, dan Zulhijjah, maka kemudian tidak boleh melaksanakan rangkaian amalan ibadah haji. Kalau kita ingin melihat di tangngasi makkeda Zulkaidah, Allah memilihnya sebagai salah satu bulan untuk melaksanakan satu ibadah yang besar, satu tiang agama, allirinna agamata, iyanaritu haji. Naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Buniyal Islamu ala khamsin." Na iyatu agamae dibangun di atas lima tiang. Iyanaritu dua kalimat syahadat. Iyanaritu sempajang, mappuasaki, mappassu sekkeki, dan yang terakhir iyanaritu kita melaksanakan haji ke Baitullah. Maka kemudian tidak mungkin bulan Zulhijjah ini adalah bulan yang tidak, Zulkaidah ini adalah bulan yang tidak memiliki keutamaan. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikannya di antara bulan-bulan melaksanakan di dalamnya rangkaian amalan ibadah haji. Kaum muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian, makkeda iyatu Nabitta sallallahu alaihi wasallam dalam seumur hidupnya wekkappai napigau diasengnge umrah, yaitu tahun ke-6, tahun ke-7, tahun ke-8, dengan tahun ke-10 Hijriah. Dan semua umrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dilakukan di bulan Zulkaidah. Sininna iyatu umrana Nabitta napigau'i ri lalenna uleng Zulkaidah. Makanya itu makkedai panritata, de'na gaga cokkessingngi narekko umraki ri lalenna iyatu uleng Zulkaidah. Sangadinna uleng Ramalang. Nasaba engka memang metto haddese'na. Bahkan sesa to panritata makkeda de', namo uleng Ramalang nacau to, nasaba magai, wekkeppa Nabitta umrah semuanya di bulan Zulkaidah. Ya, semuanya di bulan Zulkaidah. Sesa to panritata makkeda de', yastakhir, mappilewi makkeda tegi-tegi melo, ya, dia melaksanakan umrah di dalamnya. Kenapa? Karena masing-masing memiliki keutamaan. Yang pertama, Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan umrah di tahun ke-6, ya, Dzulqa'dah. Nekia qadarullah, pura napattentu Puang Allah Ta'ala, pada tahun ini tidak sempat selesai menyelesaikan umrahnya. Dia tertahan di Hudaybiyah. Nasaba iyaro riolo kafire'e menghalangi Rasulullah dan para sahabat, de nawedding muttama nattamai Mekkah. Tidak boleh masuk Mekkah. Maka pada saat itu Nabi menyembelih hewannya lalu kemudian mencukur rambutnya. Dan seperti itu orang-orang yang tujuannya haji atau umrah, lalu kemudian terhalang tidak bisa sempurnakan, maka dia harus bayar dam, ya, harus maggere. Makkuero napigau Nabitta sallallahu alaihi wasallam, lalu kemudian Nabi nasellewi iyaro umrana tahun depannya di tahun ke-7, disebut dengan umratul qada. Dan itu Nabi napigau di bulan Zulkaadah. Lalu kemudian setelahnya itu Nabi lakukan di tahun ke-8 setelah peristiwa perang Hunain. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengambil miqat di Ji'ranah dan Nabi melaksanakan umrah di situ. Lalu kemudian yang terakhir, yang keempat, iyanaritu Nabi napigau iya umrahe ketika tahun ke-10 Hijriah, dan itu adalah tahun disebut dengan Hajjatul Wada. Koniro haji paccappurenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pammula toi, paccappureng toi. Nasaba iyatu Nabitta cicemmi haji ketika di tahun 10 Hijriah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Kaum muslimin, mamuare riamasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kita ini umat Islam adalah umat yang paling memperhatikan waktu. Sebab waktu ini adalah modal. Tidak ada satu waktu pun ini dari apa yang Allah berikan kecuali pada diakkutanaki matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ajana to makkeda waktu-waktu yang kita gunakan untuk maksiat, waktu yang kita gunakan untuk santai-santai, diakkutana to matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba mage modala. Na iya modala e mesti kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapikkirikini, made malampewi umuruta, semakin panjang umur ini, semakin lama kita hidup di dunia, maka bayangkan hisab itu akan semakin banyak. Semakin banyak yang kita lakukan di dunia, maka kemudian semakin pertanggungjawabannya besar di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko meloki kurangi iyaro hisabta ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, tapakkeguna iya wettu-wettue untuk kemudian kita gunakan dalam kebaikan. Pada-padanna, narekko engka pengajian okko di kampotta, pada malam-malam tertentu antara maghrib dan isya, lokka laloki tudang. Nasaba magai, di hari kemudian dena diakkutanaki, makkeda tegako, di mana kamu pada malam ini antara maghrib dan isya? Malemma mi pappebalina makkeda engkaka okko masigi e tudang marengkalinga, Puang. Akan tetapi jika tidak, makkeda engkaka okko yolona televisi menonton, Puang, dan sebagainya, maka semuanya akan dihisab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapakkeguna lalowi iyaro wettutta madeceng mattuju ri agamana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba sininna aga iya pura nawerekki Puang Allahu Ta'ala, kita akan pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siparengngerangiki ri tujunna decengnge. Nasaba ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala iyanaritu nafsi-nafsi. Pada ditiwi manengngi aleta. Kita akan membawa diri kita masing-masing dan kita semua akan ditanya tentang apa yang kita lakukan masing-masing, lalu kemudian kita akan menerima konsekuensi dari apa yang kita lakukan di dunia. Apakah kemudian kita napattamaki Puang Allah Ta'ala ri laleng surugana, yarega napannennungengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri laleng naraka paccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamuare atau pada nalomoangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tuntu'i riasengnge paddissengeng agama, nasaba narekko de gaga iyaro paddissengeng agamae, namo makkeda anu magampang nekia de nengka diaggurui, majeppu natiwi toi masussa dipapole yarega dipajokka diasengnge agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، ويا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.